Tiprasaro kubuino srai mungsajak komornai bosong buibai thokok jangnai wansukna ringya lasina ringya dofano wngkhana bokhroki bomtum kosok thongaro kalai tongnai asuk samung sitra tanglai mano chini bororok OMPRD block amchaini komlai kami Catholic Church ni bororok surima panda khlai tongphuru kami ni bororok thangai sebai rwkha nok asuk de wansukma thene chini bororok tamo wngkha chaya tamo tong majra tamoni bagi mohai khlaikya kaitorno surima bai simi de asuk jolima asuk sajagya wngma tamo kubui tamo majra berlai Bhaike phaine hamjakma chubalaima khairokma bhaike engsinai thansa kaitorno surimani eba jisuno hamjakmani tamchaya angkha Yaphatolani hat ritri kosogui tongo buini tofani yago wansung nai bedi kisa tofani sikrung bororo shak bai shak no ware chaglai tongkhe oha kamanani bisi lerglak rangchakni takukdei buksong sikrung bororo wansung nai bedi kisa